этсин, я Аллагь, къардашларым. Аллагьумма амин. Ислам дин айтагъан кюйде гьаракет этмеге. Шуну ваъза-насигьатын битдиремен. Битдирген узун тилейим, къардашларым. 9 май деп, 9 майда дагъы гьуслун гелген байрамын эте. Биз бусакъ гьар йыл шу заманда да, шу заман болмагъан заманда да, давда къалгъанлар, къурбанлыкъда къалгъанлар, къайтмагъанлар, сюегин табып болмагъанланы атындан шунда уллу жума межитде, къардашларым, дуа этип, алгьам, къулгьу, къулгьузлар да охуп, шо къырда, давда, къурбанлыкъда къалгъанлагъа тапшурабыз, къардашларым. Шо саялы шо къырда къалгъанлагъа, давда къалгъанлагъа, давдан оьнге, алда болуп, артда болуп, къырда, къурбанлыкъда къалгъанланы ругьларындан бир алгьам, уьч къулгьу, къулгьузлар охуйукъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.